2009 сыллаахха муҥханы илдьэн киэҥ Россияҕа көрдөрбүппэр көлөһүннэрэ тахсан тымныы салгыҥҥа бүтүннүү кырыа буолбут дьону туох эрэ неандерталецтары көрбүт курдук аймана түспүттэрэ баара. Ол курдук олох уйгутун оҥорор дьонтон бүтүннүү тэйэн, күлүмүрдэс тас дуйу эрэ минньигэһиргээн, киһи бодоҥун өрө тутан, ону сэргээн муҥур сүгүрүйэр дьоммут артыыс ырыаһыт буолан барбыта ээ. Хата билигин арҕаа сылдьар уолаттарбыт аар-саарга аатырар хорсун быһыылара, ол мөкү көстүүнү үтүрүйүөх курдук буолла. Ону кытта үлэ киһитэ, сиэрдээх быһыы аргыый аҕай да буоллар өрө тутуллуох курдук. Ону туругурдан биһиги аатырбыт Ленин аатынан колхоз туруу үлэһит дьонун туһунан сэһэни истэ сэргэ бэскэ кэллибит. Боростой хара үлэһиппин, хаамай улахан наҕараадам ударник коммунистического труда диэн этим. Сэргэ бэскэ кэлэн олоробут дии дэриэбинэҕит туһунан. Бу 1924 сыллаахха тэриллибит Тэҥнэбил холкуос, Маяк холкуос, Чакырдар Киров аатынан холкуос, Соморсун, Мээндиги холкуостар бары холбоһоннор бөдөҥсүйбүт Ленин аатынан холкуос тэриллибитэ 100 сыллаах юбилейын Сулҕаччынан, Соморсунунан үлэлээн ааспыт дьоннорун барытын кэриэстээн, барытын ааттарын ааттаан бэлиэтээтилэр. Бу Сэргэ Бэстиэн Ленин аатынан холкуос Сулҕаччытааҕы учаастага. Сулҕаччытааҕы учаастак Амма өрүс уҥуор-маҥаар хочотунан сүрдээх элбэх оттонор ходуһалаах, быйаҥнаах буолан элбэх сүөһүлээх-астаах этэ. Бу, бу кыстык ферма этэ. Манна өр сылларга үлэлээбитэ биэс орден кавалера, үйэтин тухары дояркалаабыт Кутуков Михаил Иннокентьевич. Кини Амматтан биир аатырбыт эмиэ ыанньыксыт Петр Дьонович Дьаакыбылап диэн юбилейнай, юбилейнай ыччат комсомольскай ферматын кытта куоталаһан үлэлииллэр этэ. Кутугап Михаил Иннокентьевич фермата Мичил диэн ааттаах этэ. Уонна ол үлэлээн ааспыт оҕолорго барыларыгар наставниктаан, дьиэтигэр-уотугар олордон, килиэптэрин астаан, барыларыгар киһи-хара буолалларыгар эмиэ олук уурбут киһи. Уонна оттон үйэтин тухары ыанньыксыт. Саамай сүөһү, сүөһү куттаах дьоннор этилэрэ. Билигин төһө сүөһүнү иитэллэрий? Билигин Уонна оччолорго төһө этэй ол? Билигин эһиги бэҕэһээ кэлэн иһэн көрдөххүт дии. Ити үлүгэрдээх хочо бүтүннүүтэ хончоҥнос бүтүннүүтэ сылгы бөҕө, ынах бөҕө этэ. Онтон кэлэн истэххинэ ити бары сиэги тиит фермата кураанах, улахан алаас сайылыга кураанах, дьаллаан сайылыга кураанах, барыта кураанах. Сайылыктар кулхаччыга эмиэ үлэлээбэттэр. Мин төһө сүөһү баарын чопчу этэр кыаҕым суох. Манна Сэргэ Бэскэ Иннокентьев Егор Прокопьевич диэн бааһынай хаһаайыстыбата ынахтаах сүөһүлээх уонна Захаров Николай Гаврильевич диэн эмиэ элбэх сүөһүлээх-астаах киһи баар, Сутаковтар диэннэр бааллар. Дьоннор сааһыраннар оттонорун-мастанарын уонна сүөһүнү кыһыннары-сайыннары көрөллөрүн ыарырҕатар буоланнар сүрдээҕин сүөһүлэрин аҕыйаппыттарын түмүгэр сүрдээх үчүгэйдик тутуллубут, туох баар оборудованиета барыта баар. Республикаҕа бренд буолбут Сулҕаччы арыыта диэн арыылаах собуот вообще сабыллан турар. Мантан сүөгэйи ити Сыкытыга баар ынах памятниктаах СХПК Амга диэҥҥэ тиэйэллэр. Оннук сүөһэ ас аҕыйаата. Сылгы арыый да буолуохтаах. Сир ким бас билиитигэр баарый? Ол оттонор сирдэр Оттонор сирдэр барыта бас билиилээхтэр. Мин сир үллэһигэр били оттону оттуур, от, от сезона саҕаланарыгар мунньахтар буолалларыгар ол фермердэр чэ бары кыра-кыратык бары үллэстэн син хаайыннаахтар. Фоминнар диэн фермердэр бааллар. Фомин Александр Константинович диэн хортуосканан дьарыктанар киһи баар. Фомин Константин Матвеевич диэн аҕалара кини уолаттара бары тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаналлар. Биир уол хортуосканан, биир уол ыанньыгынан, биир уол сылгынан. Онон син тутунан олорор курдуктар. Ол гынан биирдиилээн ыаллар сүөһүнү туталларын сүрдээҕин ыарырҕаттылар, сааһырдылар, эдэрдэр эмиэ. Оттон хамнастаах үлэ дии ким баахтанан, ким куоратынан бары барбыттара. Билигин манна хас киһи олороруй? Уонна үгэннээн хас этилэрий? Билигин оттон 5 сүүсчэкэ киһи баар буолуохтаах. Манна оскуола баар. Школа сад диэн. Оскуола уонна детсад холбуу. Оскуолалара тоҕус кылаастаах. Уонна урут туһунан бу Строд аатынан совхоз Целиннэй диэн Улхаччытааҕы отделениета этэ. Онно туһунан детсад, туһунан оскуола, бар, туох барыта баара билигин барыта сабыллан турар. Ото Улхаччыга төһө киһи олорор? Улхаччыга түө сүүстэн тахха диэн. Киһи олорор орто оскуолалаах, Киристэпиэн Махсымов аатынан культура кииннээх, Михаил Носов худуоһунньук аатынан галерея баар. Ол галерея 1907 сыллаахха тутуллубут Харачаас туттарбыта дииллэр дьэ оскуола дьиэтигэр баар. Ол өссө оскуола дьиэтин аҥара үһү. Аҥарын холкуостар былыр көтүрэннэр станция дуу гараж дуу гыммыттар. Билигин буолла улахан уол дьиэ турар. Копията буолуо дии. Копиялара. Дмитрий Федосеевич Наумов саҕалаан оҥорторбута. Нэһилиэк кыраайы үөрэтэр музейа диэн Михаил Николаевич Максимов, Петр Михайлович Павлов икки көҕүлээн хомуйан музей оҥорбуттара. Ол музей кэнники ол галереяҕа уларыйбыта. Эһиги бииргэ төрөөбүттэргит дии. Дьоммут туһунан Биһиги аҕабыт 1927 сыллаах, ийэбит 29 сыллаах төрүөхтэр. Ийэбит Соморсунтан, Мээндигиттэн төрүттээх уонна Друсканан холбоспуттар. Ол холбоһоннор оттон холкуоска үйэлэрин тухары үлэлээн кэлбиттэрэ. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр манна саамай дьон киэнэ чулуута эдэрдэрэ бары сэриигэ барбыттарын кэннэ оҕонньоттору, эмээхситтэри кытта хаалбыттар уонтарыттан тахсыбыт оҕолор, кыргыттар, уолаттар. Дьолор үлэлэрин, хамнастарын, сүөһүлэрин, туохтарын холкуос баайын биири да энчирэппэккэ үлэлээн-хамнаан кыайыыга кэлбиттэр. Ол кэмнэри санаан аастаҕына аҕам этэр этэ: «Саха дьахтарын муудараһынан биһи хоргуйбатахпыт, этэҥҥэ хоргуйууну аас-туор сыллары туораабыппыт, куобах да буоллар кулукалаах, кээнчэлээх, үтүлүктээх, бэргэһэлээх, иэдьэгэй буккаастаах да буоллар лэппиэскэлээх, суораттаах, бары этэҥҥэ аарбыппыт» диэн. Дьэ ол дьоннор улаатаннар сэрии кэнниттэн бүтэн сэрии бүппүтүгэр сааһыраннар кэм олоҕу Сэрии кэмигэр хатархаан мускуллан эриллэн, улахан дьон буолан кэргэннэнэн, урууланан бу Ленин аатынан холкуос Сулҕаччытааҕы учаастагыгар бары төһүү үлэһит буолаллар. Холкуос оҥорон таһаарар производствотун үгүс өттүн биэрэр учаастак этэ. Тоҕо диэтэххинэ, сүөсүһүттэр, ходуһата, эҥинэ барыта кэлимэ үчүгэйэ эбит этэ. Биһиги аҕабыт ити уонуттан тахсыбыт оҕо оҕонньоттор салалталарынан косилканан бэйэтэ даҕаны үрдээх кыра-хара хачаайы киһи этэ, ону санаан көрдөххө уонуттан таххыбыт эрдэҕинэ вообще кыра качаан эбитэ буолуо. Бу уҥуор-маҥаар хочону барытын ат косилканан оҕустарааччы. Оҕонньоттор Старыһым Борукуос диэн оҕонньору кини үчүгэй тылынан ахтар этэ. Уокарага Уйбаан диэн оҕонньору ахтар этэ. Ол өлүү лэппиэскэбитин, өлүү суораппытын, ыспакка-тохпокко этэҥҥэ үчүгэйдик аһаан-сиэн, үлэни-хамнаһы кыайан сылдьарбытыгар ол оҕонньоттор сүбэлээн-амалаан илдьэ сылдьыбыттара диир этэ. Ону ол оҕонньоттор буоллаҕына биһи аҕабытын туллар тутаах Туура Роман диэн ааттаабыттар. Кини саамай туллар тутаах үлэһит эбит. Ол оҕолор тустарынан норуот суруйааччыта Дмитрий Федосеевич Наумов «Оҕо уонна оҕус күүһүнэн кыайыыны» диэн кинигэтэ тахсыбыта. Уонна кини көҕүлээһининэн, кини тэрээһининэн Сулҕаччыга ол сыллардааҕы оҕолор тустарынан памятник турар. Кыраабыллаах кыыс, атырдьахтаах уол оччо да оҕолор тустарынан. Кыайыы кэнниттэн тыылга үлэлэрин Ыстаалын мэтээлинэн бэлиэтэммит дьоннор. Оннуттан биһи аҕабыт үйэтин тухары холкуоска биригэдьииринэн сылдьыбыта, сирэй биригэдьиир диэн аатырар этэ. Дьэ бу ходуһалартан төһө от кэлэрэ, төһөнү сыл тахсара, ньирэйгэ төһө наадата, тугун барытын айан просто олбуор иһинээҕитин курдук ааҕан-суоттаан олорбута. Оччолорго техника эҥин диэн адьаһын кимиэхэ да массыына эҥин диэн тыраахтар диэн суох буолла. Наар атынан кыһын сыарҕалаах атынан, сайын ыҥыырдаах атынан сылдьар этэ. Кузьмин Октябрин Гаврильевич диэн эдэр биһиги арыы эдэр киһи көмө биригэдьиир диэн баар этэ. Дьэ оннун кинилэр адьас хас биирдии от звенотугар, ферматыгар тиийбэтэх дьоннорун кыһалҕаларын барытын адьас суу туохтаабатах, учуоттаан туоратан испэтэх күннэрэ суох этэ. Онтон Флегонтов Уруссуй ол киһи эмиэ күнү кытта сылдьар киһи этэ. Оннук туруу үлэһит киһи күнү кытта холбуу ытар. Оннук үлэлээннэр оттон туруктаах оҥоро үүтү, эти оҥорон таһаарыыны барытын үрдүк көрдөрүүнү ситиһэллэр этэ. Ол үрдүк көрдөрүүнү ситиспиттэригэр Россияҕа ВЦСП Кыһыл Знамятынан наҕараадаламмыттара. Хас биирдии оҕонньор, эмээхсин хас биирдии оҕо биир да үлэһитэ суох киһи суох буолар этэ. Ким быа хатар, ким ходуһа харабыллыыр, ким кыраабыл атырдьах оҥорор, ким килиэп оҥорор, ким кирпииччэ үктүүр, ким оҕо звенотугар сылдьар, ким улахан звеноҕа барытын оннук аттаран дээх адьас ситиһиилээх үлэ тахсыылаах гына биһаҕабыт салайар этэ. Кини дьиҥинэн түөрт кылаас үөрэхтээх эбит. Алта кылаас үөрэхтээх диэн хантан эрэ справка булан адьас сааһыран оҕотор утараатан баран Төҥүлүтээҕи ветеринар санитарын үөрэҕин бүтэрэн биригэдьиирдиирин таһынан эмиэ үлэлээбитэ. Онтон өссө биэс оҕолонон быдан сааһыран баран Одьулуун ыспытуутугар буҕаалтыр курсун бүтэрбитэ. Ийэбит Мария Васильевна диэн Соморсун Мээндигиттэн төрүттээх сэрии ветерана аҕалаах, үйэтин тухары балыыһаҕа санитарканан үлэлээбитэ, маҕаһыыҥҥа эмиэ остуорастаабыта, эмиэ хонуу үлэһитэ эбит эдэр сылдьан. Ырыанньыкпытын хаһан баҕар эдьидьэ сылдьар этибит. Оччолорго уже кыраапка эҥин диэн суох, ходуһаны барытын кыраабылынан кыраабыллыыр этибит диир. Амма киэҥ хочотун. Онно хайаан даҕаны биһи ырыанньыкпытын илдьэ сылдьабыт, хайаан да мотуок сакпытын уонна күрүчүөкпүтүн, куруһумабытын баайа сылдьар этибит. Кыра эмэ хара иидэс сыыһа буллахпытына, аллараа өттүнэн харанан куруһумалаан ис ырбаахы, маҕан буллахпытына маҕанынан куруһумалаан ис ырбаахы тиктэр этибит. Бары наһаа эйэлээхтик, күргүөмнээхтик үлэлиир этибит диир. Арай биир түбэлтэни кэпсиир. Арай сынньана турдахтарына ыраахтан арай биир дьахтар иһэр үһү. Чугаһаан көрбүттэр чүөчэлэрэ сылабаар кыбыныылаах үһү. Наумов Дмитрий Федосеевич эбэтэ оччолорго эдэрчи дьахтар сылабаар кыбыныылаах уонна хас кыыс аайы быыкаайык төп-төгүрүк гына төкүнүтүллүбүт туос ыас кэһиилээх. Дьону үөрэ-көтө барыларыгар биэрэр, онтон тугунан махтаныахпытын булбаппыт, кутуу чэйбититтэн уонна мохуоркабытыттан бары кымаахтаан бары бэристибит диир. Бабушкабыт үөрүү бөҕөтө уонна сылабаарын кыбынан Амма кытыытыгар сылабаарыгар чэй өрүнэн чээйдии, сынньана, сууна-тараана баран иһэр эбит. Урукку дьахталлар хоруннуктар. Кырыылаах отунан мачалкаланаллар да. Оттоннук буолаахтаатаҕа үргээн Амма кытыытыгар үүнэр кылы ылан үргээн ылан бүк тутан бараннар. Оннук үлэлээн-хамнаан ааспыппыт диэн ийэм ахтар этэ. Мин кэннибиттэн төрөөбүт уол баар этэ. Ол уол үстээх, иккилээх, үстээх сааһыгар биһиэхэҕэ биир дэриэбинэҕэ менингит ыарыы турбута. Элбэх ыаллар оҕолоруттан маппыттара. Биһи оҕобут эмиэ Сэмэн диэн этэ, эмиэ барбыта. Онно ийэм кэпсиир этэ. Эбэбит хотон харабыла, икки эдьиийбит улахан дояркалар, ийэм үүт астааччы, аҕам сиирэй биригэдьиир. Сыарҕа тардарынан бурдук, эт, арыы барыта дохуот, туорах бурдук бөҕөнү ылабыт. Биир да хаччыбыт суох. Бу быкаайа күстээх киһини харайар таҥаспыт суох, атыылаһар хаччыбыт суох. Оннук, оннук үлэ этэ диэн, үйэ этэ диэн кэпсиир этэ. Сэрии кэмигэр наһаа эстэ хаалбыт быһыылаах. Хаччы наһаа бырда быстыбыт. Өрөбүлүүссүйэ иннинэ, өрөбүлүүссүйэ саҕана дьэ дулҕаҥҥа Чулуу дьонноох буолан иһин нэһилиэк-нэһилиэк буолан урут олох киин эбит дии. Таҥара дьиэлээх, били Епимэп Гаврил Дмитриевич аҕата бары мохукачыы үөрэммиттэр Одьулуунтан киирэннэр. Киристэпиэн Махсыымаап. Иһин хайдыылаах киин баҕайы дойдубут, онтон өрөбөлүүссүйэ буолар, гражданскай сэрии буолар, ол булҕаныга дьэ инникини өтө көрөр диэбит курдук чулуу дьонноох буоламмыт Харачаас, Дэлэгээт, Кутургуйуу баар буоланнар дьэ быһыылаах. Иһин оттон оннубутун була олорбуппут ким хайа иннинэ Һырдык диэн коммуна тэриммиттэр. Олорон эрдэхтэринэ гражданскай сэрии буолар, биир күн үрүҥ, биир күн кыһыл Онтон дьэ ыһылла сыһан аны тэҥнэбил диэн артыал тэрийэллэр онто. Тоҕо тэҥнэбил диэн артыал? Бэпит бары тэҥ бырааптаахпыт диэн буолуор аһа. Онтон Харачаас Михайлов Ойуунускайы холбуйан олорбута диэн буолар Яссык бэрэсидээтэл бастакы холбуйааччы. Ол да буоллар иһин дойдутугар ыалдьар буоллаҕа буолуо, 27 сыллаахха улахан балыыһа оҥорбуттар Хухаччыга. Быраас олоро дьиэлээх, туһунан куукуньалаах, сытар сирдээх. Ол балыыһаны Аҕа дойду сэриитигэр бырда быстыбыппыт гына производственный участок диэн буолбут. Нэһилиэк аатын ылбыттар. Ол буолбутугар кэлэннэр хаас кулун тутарга улахан дэриэбинэбит анныгар улахан эбэ күөллээхпит. Ол ону ортотунан чурапчылар көлөнөн мунньустан кэлэннэр субуотунньуктаан 2-3 күнүнэн балыыһабыт күтүрэн дьыбар хаалбыттар. Мындаҕаайыга. Ырыа боҕо. Биһиэннэрэ була оҕонньоттор эмээхиттик таһыы боҕолор. Тоҕо ол ким дьаһалына? Оту биһи эстэ хаалбыппыт. Нэһилиэк быһыт. Инньэ байбытын үллэстэн киэмэбиттэ быһыла. Ол балыыһа билигин да турар мындаҕаайыга. Былыргы тутуу. Онтон дьэ кыахпытын ылайдахпытына аҕа дойду сэриитэ буолар. Бу манна Майаахы хоптоҕолор диэннэр кыахтаах баҕайы холгуостар Маяк холгуос сэриигэ баран дьон кыахтаах кыанар баҕайы уолаттар бары онно баран охтоллор. Ньүгэнэн эстэн хаалар, ол иһин ити хоморсуу ыпсыытыттан Бэрэ диэн үрэхтэн ол Чурапчы ыпсыытыгар дылы барыта хаччы сирэ буолар. Хаччы ордук киэҥ сири көрөн оттоон-мастаан олорор. Аҕабыт аҕата эһэбит элбэх бииргэ төрөөбүт уолаттар эбит. Аны гражданскай сэрии буолбутугар сорох кыһыл буолбут, сорох хааттылыы барбыт, сорох үрүҥҥэ сыстыбыт диэбит курдук буолаары гыммыттарыгар биһи эһэбитин аҕата Абаҕаҕа Түрүтүөрэптэр диэн аймахтары да, табаарыстары да онно биэрбит. Бу, бу уолу сыһыаран илдьэ сырытаан манна будулхан буол буолла диэбит курдук. Инньэ гынан аҕам Абаҕаҕа төрөөбүт. Абаҕаҕа уонча сыл олорбуттар, аҕам уончалааҕар кэлбиттэр. Ол кэлэллэри бу кэпсиир этэ, аҕам ыалдьан төннө кэлбиппит быһыылааҕа диэн. Ол кэлэллэригэр бэйэлэрэ сылгылаахтар эбит элбэх. Ону кэлэн холкуоска холбообуттар, холкуоска киирбиттэр, кырдьаҕастар кэпсииллэр. Эн аҕаҥ оскуолаҕа убаһаны миинэн кэлэр этэ кып-кыра ыҥыырдаах. Бу быкыттан хачыы үөрэнэ барар. Онно ымсыырар этибит диэн ол кырдьаҕастар кэпсииллэр. Манна оскуолатын бүтэрэр, аны ийэтэ Аммаҕа үөрэттэрэ дьэр күһүн хатыы. Бу биһи олорор сирбит аллараа өттө Бодьос көҥүһэ диэн. Ол Уокаракап Уйбаан Михайлович диэн оҕонньор аатынан. Ол оҕонньор хос аата Бодьос диэн. Ону кытта аргыстаһан барбыттар күһүн ити эмээхиттэр быттанар куйаас күннэригэр. Аны баран иһэн Абаҕаҕа биир алааска балаҕаннаах ыалга киирэннэр чаанньыктаахтар эбит, өйүөлээхтэр. Биһиэхэ уута бэссин биһи чэйдээн ааһыа этибит диэбиттэр биир эмээхин баар үһү. Дьиэлээхтэр уохтар күөлтэ киирэн баһан чэйдээн диэбит эмээхин. Улахан уол мас уһаакка тоҕус толору муус анньыллан турар дии. Ол бодьосторо хорсун буоҕа оччолорго киһи чаанньыгынан күрүөһүлээн ол уһааттан муус уутуттан баһан ылан чэй кутан испиттэр. Аны заваркалаахтар эбит чэй, кутуу чэй. Куттан испиттэригэр ол дьиэлээх эмээхин аны чэй һытын ылан оҕолор чэйдээх эбиккин миэхэ манна биир хончоҕордо кутун эрэ диэн тиийэн кэлбит чааскытын тута. Ону Бодьос ол Уйбаан оҕонньор чэйдээн бүтэн хомуна туран чаанньыктаах чэйин ылан холумтаҥҥа кутан испит. Уугун көҥөнөн хайаабатаан диэн. Онтон дьоҕурдукунан эбэм уолун киллэрэн Аммаҕа оскуолаҕа олохтуур. Оскуола олохтообута күһүн каникулга дойдутугар кэлэр. Кэлбитэ ийэтэ наһыыкканан сүөһү ноһуомун таһаарар дьэ тоҥуу хаарга. Э ону көрөн аккаастаан түспүт. Барбаппын ийэбэр көмөлөһөбүн диэн. Онон устунан оҕо хара үлэһит буолан, холкуос үлэһитэ буолан сылдьыбыт. Ону ол оҕонньоттор баар буоланнар биһи тыыннаах хаалбыппыт диэн. Арааһына ити илин үрэхтэринэн Алдан үрэхтэрин баһынан оттоон, ол оттообуттары сүөһү таһаара кыстатаан, тоҕурдук улаатан Сэрии баран. кэмигэр һин өҥ буолуо дии бу Амма тарбыт. Сэрии олох итэҕэйиэ суоҕа диир этэ. Туох түүймэтэ диэн. Этэрбэспит устамаата хаҥньаһа дьэрэтибит. Этэрбэстээх ырыттаха толус толору аһыҥа киирэн этэрбэһин иһэ ньаҕай курдук буолар. Ону харыстааммыт этэрбэспит сүгэ сылдьар этибит. Амма талаҕын быыһыгар аҕыйах от үүммүтүн оҕонньоттор эмээхиттэр үгүү хаалбыттара уоннааҕы барыта үрэххэ оттуу барбыппыт диэн. Уончатыттан уже ол үрэҕинэн иин кэриэн окко, от тиийтигэр, пиэрмэҕэ, саһаан маска туох үлэ баарын үлэлээбиттэр. Таһаҕаска сылдьаллар үһү. Оҕустара Хоморсуҥҥа тиийэн сытан хотоҥҥо баппат үһү. Хоморсунна хотон. Ол иһин түүннэри аһары айаннаан Мээндигэ тиийэн хоноллор үһү. Оннук улахан оҕустардаах этибит. Ол барыта ол били инникилэр харачаастаах бэлэмнэрэ. Сүөһүнү аһы иһин талан ииттэхтэрэ дии. Сэриидинэ Бэстээххэ эмиэ таһаҕаска сылдьыбыт. Мэҥэҕэ биир хонор сирдээхтэр эбит. Тимир ууһа да туох да баарыгар бу эҥэрдэр таһаҕаска сылдьааччылар бары хонон. Онно тиийэн арай тиийбиттэр киһи оҕо лык курдук дьиэ балаҕан иһэ. Ону биир киһи киирэн уус кыстыгар олорбут. Миэстэ суох буола. Биир киһи дьэ уус кыстыгар олордоон ии буолла дьэ аньыыны оҥордун диэбит. Хаһаайын уус оҕонньор кыыһырбыт. Ити мин үйэм тухары эттээкэйбит туох абааһыта баара буолуо диэн тыллаһа олороон дии. Киһи тылыгар баар абааһы. Тылым дии хаҥара олороон диэбит. Барыта үөрэтэр хайыы туохтаах этэ аҕабыт. Биэ аҕабыт уонна исиһиттэн ырыаһыт киһи этэ. Оччолорго телевизор суох, араадьыйата даҕаны хардьыгынаан бэрт үчүгэй араадьыйаҕа да тиксибитэ суох этэ гынан баран хаҥа үөдүйбүт ырыалары иҥнэри барытын наһаа үчүгэйдик билэр, сразу билбит буолааччы уонна наһаа үчүгэй айылҕаттан куоластаах ырыаһыт этэ. Косилкатыгар олордо даҕаны да ходуһа эһэ барыта кини ырыата буолар этэ. Бу биһиги эдьиийбит аҕабыт балтыта. Кириллина Гликерия Евстафьевна диэн кини Кутуков Михаил Иннокентьевичтыын элбэх сыл бииргэ ыал буолан холбоһон олорбуттара. Кинилэр оттон түргэн тархан ыраас тутуулааҕын иһин кини наар холгуос асчыта буолар этэ. Онон оттон Оччолоох элбэх хас эмэ сэнтиниэр үүтү барытын мээрэйдээн, барытын молоковоз кэлиэр диэри умуһахха түһэрэн, молокуо кэллэҕинэ ону барытын үөһэ таһааран, барытын сууйан-тараан уонна ол биэс уордьаннаах ыанньыксыт кэргэнин өйөөн, өйдөөн бүтүннүүтүгэр көмөлөһөн таах сүүрүүнэн сылдьар үлэһит киһи этэ саха. Уонна кини ол үлэтэ үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыта, бэлиэтэммитэ. Биһи то уопсай билэр киһибит. Мин наар били суруйааччылары кытта сылдьар буоламмын, олох эмиэ убайым курдук киһи буоллаҕа дии. Тылларын тамаҕар постоянно баар Харысхал уонна Урсун. Вера Романовна одноклассник. Ити кини туһунан кыратык ахта түһүөххэ. Норуот суруйааччыта Баһылай Харысхаллыын биһиги адьас оччолорго нулевой класс диэн баар этэ. Нулевой класстан ыла онуһу бүтэриэхпитигэр диэри бииргэ үөрэммиппит. Уонна биһиги ийэбит, аҕабыт, кини төрөппүттэрэ эмиэ чугастык билсиһэллэр. Кини аҕата Дьөгүөр Харысхаал Дьөгүөр диэн сылгыһыт киһи этэ. Кини Мээндигигэ олохтоох уонна аттынааҕы чугас арыый сэниэ ыалларга Григорьев Жилин Петрович диэн оҕолоох ыалларга Харысхал уолунан сылдьыбыт киһи эбит. Холобура, абааһы сиир түгэнигэр ол арыый ол уолу буолбатах Харысхалы туохтаатын диэн оҕону харыстыыр диэн. Онтон сыттаан ити Баһылай Егорович аҕатыттан сыттаан ити Харысхал диэн псевдонимы ылыммыта. Аны уонна ити айаннарыгар барытыгар ити романнарын барытын ситэрэн бэчээккэ таһааран үлэтин-хамнаһын түмүктээн баран дьэ оҕолор дьэ биһиги ойор күннээх оҕо ааспыт туһунан эдэр сааспыт туһунан дьэ суруйуоҕум диир этэ дьону кэтэһэ сылдьыбыппыт сүрдээх түмсүүлээх кылаастарынан бэйэбитин ааттанабыт дьоннор даҕаны оннук диэн билинэллэр дьонно кини баар буоллаҕына сэһэн тэппэн элбиир кини барытын биһини ара өйбүт санаабыт харахпыт кэҥиир гына ыраах сиринэн тэлэһийэн сылдьыбыт киһи барытын кэпсиир барытын туохтуур сырдатар киһибит этэ. Нулевой класстан бииргэ үөрэммиппит диигин да хайдах оҕо этэй? Мин буоллаҕына участоктан тиийбит кинилэр бары соморсуннар, арыы киэҥ сир оҕолоро, бэйэлэрэ оскуолалара, төрөппүттэрэ барыта аттыларыгар бааллар, арыы хорсун соҕустар. Мин кыбыстанньаҥ учаастак оҕото ыалга дьиэлэнэ сылдьар, кинини бу баар диэн соччо улаханнык өйдөөбөппүн. Уолаттар бары оччотооҕу оҕолор сүрдээх. Мэник-тэник буолааччылар. Үөрэппитэ Анастасия Андреевна Романова диэн учуутал барыбытыгар наһаа дириҥ, чиҥ билиини нулевойу бүтэрэн тахсарбытыгар бары ханнык баҕарар предмеккэ тэҥинэн үчүгэйдик бассар гына үөрэтэр этэ. Дьол Бааска оҕо эрдэҕиттэн сүрдээх суруксут, сүрдээх ааҕар. Дьиэ кыҥнайа-кыҥнайа суруйа-бичийэ аҕайалары буолааччы. Кини оччоттон ыла суруксут, кини оччоттон ыла барытын түмэр. Мэник оҕо сылдьан кыратык талаҕы иэҕэн чаачар саа оҥостон, тэтэрээт илииһинэн сыал оҥостон ытыалыы сылдьан саараама таппат үһү. Ону аҕата олбуорга сылдьан улахан ньолбоҕор сыҥхал тааһы ампаар эккинигэр ыйаан баран этэр үһү. Олоххо сыал күлүмүрдэс уонна улахан буолуохтаах диэн. Мин ону ону тутуһан, аҕам эппитинэн ону тутуһабын, олохпор сыалым оннук диэн тутуспута. Саха театральнай искусствотыгар эмиэ саҥа сүүрээни киллэрбит уонна Андрей Савичтыын эмиэ ити барытын хайдах эрэ ону арыйар кэрчик кэм кэлбитигэр наһаа үчүгэйдик сөп түбэсиһэннэр норуокка элбэҕи бэлэхтээн бардылар диэн саныыбын. Чэ, манна миэхэҕэ охсуллан ааспыта кини Никита Аржаговтуун Тыгын Дархаҥҥа консультанныы туохтуу сылдьан эрэ. Саша Лукин эмиэ оччолорго кэпсиир этэ ити хоту дойдуга баар үлэлээн ааспыт биэссэр кыыс туһунан киинэ оҥороллоругар адьас эмиэ тон быраатын курдук, оҕотун курдук. Кини хас биирдии оҕонньору кытта оҕонньор, эмээхсини кытта эмээхсин. Оччоҕо Соморсун оскуолатын бары бүтэрбитэ. Алтыһар. Соморсун оскуолата оччолорго аҕыс кылаастаах этэ. Ахсыһы бүтэрэн бараммыт биһиги Амма орто оскуолатыгар үөрэнэ киирбиппит. Бары интернакка олорбуттара. Доруобуйатынан, хараҕынан даҕаны уонна илиитигэр травмалаах буолан кини армияҕа барбатаҕа. Илиитигэр туох травмалаах? Оо, дьон оттон оонньоон тоҥолоҕо тахсыылаах дуу, хомурҕана тахсыылаах дуу, аҥаар кырыытынан таһыйа сылдьар улахан туох этэ, улахан травмалаах. Вася, Василий Егорович, Вася диэтэхпитинэ сөбүлээбэт. Бааскабын, Бааскабын мин эйиэхэ баргыта. Бааскабын ботто диэн ону Бааскаттан атынынан ааттаабат этибит. Сүрдээх кытаанах условияҕа барар кэлэр эбит. Оччолорго мин кыыһым ити тас сибээс министерствотыгар үлэлииригэр дьэ харчы хомуйуута, докумуон оҥоһуута ону этэрэ. Алдьархайдык кырыымчыктык илдьэр этим диэбитэ. Биирдэ ханнык өрө көрсүһүүгэ Дмитрий Федосеевич хайдах эрэ удобнайа суох баҕайытык эйигин ханнык эрэ библиотека иннигэр хордон дьааһыкка утуйа сытар диэбиттэрэ диэн шутка дуу туох дуу эппитигэр алдьархай кырыымчыктык сылдьыбытым гынамын хордуон дьааһык эҥэригэр таһырдьа утуйа сыппатаҕым диэбит. Оннук аҕыйах 100 доллардаах буолла да бара бара турар. Онно кини кинини өйүүр, кинини Амматтан, Саха сириттэн төрүттээх дьоннору дьэ хата кини булар талар. Хайаан даҕаны булан үчүгэйдик сылдьан кэлээччи. Тоҕо диэтэххинэ кини оннук сайдам, сайаҕас, дьон санаатыгар, истэригэр киирэр үтүө майгылаах киһи этэ. Биирдэ хайын кэлэн ол оҕо уонна оҕус пааматынньык таһыгар бэйэтин массыынатынан кэлбит. Турбата туллан түспүт ханна эрэ. Тыас да тыас. Онтон Хоморсуҥҥа ол Тыгын Дархан усталларыгар биһи массыылка барбыппыт. Онно тиийбиппит хоол массыынаттан анныа сытар этэ. Техника ыһыаны охпай быһыылаах уонна бойобуой баҕайытык баран иһэр быһыылаах массыына хоһуоттан эрэ наадалаах ириэһин тиийэ сырытта дии. Хараҕынан иҥин адьас мөлтөх. Бастакы массыыналанарыгар дьэ көтүтэн уол оҕото этэ, киһи саллыах курдук. Онтон кэнникинэн үөрэнэн, туохтаан син үчүгэй водитель буолбут этэ. Уонна кини наар дьоннору үчүгэй өттүнэн, уважительнай өттүнэн дьэ Мирнэйтэн көһөн кэлбит биһигини Соморсун аҕыс кылаастаах оскуолатыттан выпускайдаабыт учууталлаах этибит Людмила Николаевна диэн. Онно биһи куруук кини сааһырбыт, элбэх общениеҕа наадыйбыт кэмигэр Бааска биһигини барыбытын дьиэтийэн учууталбытыгар бардыбыт диэн хайаан да баран иһэн хайаан да кэһиилээх астаах Бааска хайаан даҕаны ас таҥас бөҕөлөөх буолааччы. Дьэ тиийэммит үчүгэй баатык кэпсэтэн-ипсэтэн сэргэхситэн кэлэр этибит. Кини ханна да тиийдэр доҕоро атаһы биир санаалаахтарын булар, биир тылы булар. Саша Лукин туһунан истиҥник ахтар быраатыттан атынынан ааттаабат этэ. Никита Аржаковтуун вообще. Оттон творческай туох буолла союз кимниин Андрей Савичтыын эмиэ адьас өйдөөр өйөөр Дьарааһын Баһылайаптыын бүтүннүүтэ оннук кини ханнык да эйгэҕэ бэйэ киһитэ буолар этэ. Кэргэнэ куруук ыраах, кининаар соҕотоон халахаччы сылдьар да буоллар дьэ, ас-үөл бөҕөлөөх хайаан да биһигини хайаан да түмэн дьэ бырааһынньыктаан кини хас бырааһынньыгар бүтүннүүтүгэр спектакльлэрин презентациятыгар вообще биһиги ыҥырыылаах биир да хоккуобайы төлөөбөккө инники эрээккэ адьас олорор буолааччыбыт. Ити кэнники народнай суруйааччы буолбутугар эмиэ театрга улахан бырааһынньык буолбутугар ытыктабыллаах ыалдьыттар буолбуппут. Оннук барбытыгар адьас ытыктабылынан сыһыаннаһар этэ. Народнай буолбутугар наһаа үчүгэйдик көрсүбүппүт. Николай Алексеевич баар этэ. Тумат суоҕа. Кыра балтылаах хаамай кыралара кинилэр ыаллар. Суура диэн. Ол асчыт бөҕө. Олор дьиэлэригэр үрдээх үчүгэйдик кэпсэтэн, онно таммалар баар суохтарын ити оҕо искусствотын дьиэтигэр көрсөннөр санаа атастаһыыта бөҕө. Кини кэпсээннэринэн оҕолор кыратык спектакль курдук туруоран, барытын сүрдээҕин чиэстээн-бочуоттаан библиотекаҕа эмиэ Кириллин Роман Истапьевич оҕолоро бэһиэбит. Үс кыыс учуталлар. Биир кыыс Людмила Романовна диэн эмиэ үтүөлээх учуутал Аммаҕа лицейгэ үлэлиир. Кыра кыыс Валентина Романовна эмиэ үрдүк көрдөрүүлээх, үрдүк категориялаах ахсаан учуутала Өнньүөс диэн Амма Амма бүтэһик дэриэбинэтигэр үлэлиир Клара Романовна үөрэҕирии управлениетыгар оройуоҥҥа үлэлиир. Бу Коля буоллаҕына элбэх ырыа автора, мелодист, кини культура үлэһитэ. Бу наһаа үчүгэй тутуулаах. Кэргэнин туһунан бу кээктик ахтан аһараҕын. Мин кэргэним туһунан ахтаарбын адьас бу хаартыскатын аҕалан олоробун. Бу Амарсун киһитэ. Биэс уол оҕолоох Алексеевтар диэн дьиэ кэргэн ортоку уоллара этэ. Кини идэтинэн сваркаһыт уонна тракторист. Кини хотон, гараж, осана механизация үлэтигэр үлэлээбитэ. Устурат аатынан сопхуоска уонна механизированный звенону тэрийэн Абаҕа кыраныыссатыттан Чурапчы кыраныыссатыгар дылы быһа киэҥ ходуһаны барытын оттуур. Коммунар Тылбыков диэн Абаҕа механизированный звенотун кытта куруук куоталаһан үлэлииллэр этэ. Коля диэн ааттыыбын. Коля наар бастыыр, убаһа бөҕөнөн, мотоцикл бөҕөнөн бириэмийэлэнэр этэ. Биһиги кыыспыт Фаина Николаевна оскуолаҕа киирэригэр хараҕынан үрдээх мөлтөх зрениетинэн. Ол иһин биһиги күһэллэммит куоракка көспүппүт. Бастакы кылааска учуутала Избекова Лидия Константиновна этэ. 1366 диэн норуокка дикая дивизия диэн ааттанар таһаҕас таһар компанияҕа үлэлээбитэ. Сыралаах, чиэһинэй үчүгэй үлэтэ. Бочуот знага орденынан бэлиэтэниэн диэри үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн кини Горэнерго үлэлээбитэ. Онтон өссө сааһыран баран Алмаза Навара диэҥҥэ үс сыл баахтаҕа үлэлээбитэ. Онно эмиэ улаханнык үлэтэ үчүгэй сыанабылы ылан бэлиэтэнэн кэлбитэ. Уонна чэ эн сааһырбыт киһи аны кэлимэ диэтэ главный инженер диэн барбат туһунан былааннанан кэлбитэ. Арай чайдыы олордохпутуна үс киһи кэллэ. Бииргэ үлэлээбит уолаттар эдэрчи дьоннор этэллэр оҕонньор дииллэр. Оҕонньор барар үһүн главный инженер ыҥыттарар. Хааттан кэлимэ диэбитэ дии бэйэтэ. Диэтэ ону этэр. Чэ барар үһүбүн. Аны туох барбаппын барбаттыы былааннанан олоробун диир. Кыайан барбаппын оннук диэн этээрин диэн оттон уолаттар чэйдии түһэн бараннар айан дьоно ыксааннар барбыттара. Онно этэн мин курдук сваркаһыт, техниканы ремоннуур үлэҕэ барыта кэлии дьоннор үлэлииллэр диир. Алроса баай хаҥаны ылыаҕа диэннэр сорох сырыыга сүрдээҕин сүрэҕэлдьээн үлэлээбэт түгэннэрэ бааллар. Мин бэйэм туох да хаҥа туох бэйэм киэммин ремоннаан, латаайдаан бүтэрэбин. Бэйэм сменабар тиийэр, кинилэр сменаларын эмиэ хапсар. Ол иһин ыҥыраллар ити диэн кэлбитэ. Кини төрөөбүт дойдута бу. Мантан салгыы Маяк диэн холкуос баар этэ былыргы. Ол Маяк холкуос эдэр дьонноро бу быраатым эппитин курдук бары эдэрчилэрэ сэриигэ баран быстыбыттарын кэннэ сүөһүлэрин астарын кырдьаҕас дьоннор тутан хаалбыттар. Оттон бары холкуоска барытыгар буоллаҕа. Бу тэҥнэбилгэ, Маякка, Киирэпкэ бары эдэрчилэрэ, үчүгэйдэрэ сэриигэ баран быстаннар бары Оннук кыаммат өттө хаалбыта. Бары Ленин аатынан бөдөҥсүйбүт холкуоска холбоһоннор үлэлээбиттэрэ ол иһин. Мин эбэм үөрэх уохулла. Оҕо сылдьаммын оскуолатта кэлэ эбиэттэтэр этэ оскуолатта кэлэ эбиэттии олорон маны ыйытабын дьарааһыны, абааһыны, ойууну, былыргыны. Аны миин дьээбэлээн уруок аахтарар этэ кыра кылааска. Эн хантан билээн уон кылаас үөрэхтээхпин мин доҕоо диэн. Аны кэпсээбитэ. Ол биһиэхэ улахан эбэ тула олорбуттар ыаллар. Уонтан тахса ыал быһылаах. Элбэх ыал. Ону Харачаас кэлбит. Харачаас кэлбитигэр ол Мындаҕаайы дигиттэн киһи киирбит таһырдьаттан. Киирэн бандьыыттар иһэллэр диэбит. Ыксал буолбут Харачааһы кырдьаҕас эмээхин сытар үһү. Ол эмээхин тэллэҕин анныгар таҥаһын быраҕан бараннар атын таҥаһы таҥыннараннар дьадалга сүөһүлэр тураллар олу ойбоҥҥо үүрэн бар диэннэр ол сүөһүлэри хотонунан таххан ойбоҥҥо үүрэн сүөһү уулаппыта буолан баран таххан күөл уҥуор ата турар эбит. Онно түһэн Чурапчылаабыта диэн эбэм кэпсиир этэ. Ойууттары ыйытабын. Протасов диэн ойуун эһэн табаарыһа этэ. Наһаа үчүгэй киһи этэ дии. Манньа уола диэн киһи баар эбитэ үһү. Улумах эдэр киһи. Оннун кэллэҕинэ дьэ атах оонньууллар эҥин мэликтииллэр эбит, оонньууллар эбит. Ону этэр үһү. Кыайтарар үһү ол киһиэхэ. Ону ол манньа уолун дьээбэлиир үһү. Дьэ ону ойуун иннигэр түһүмэ диэн оччо киһитэ сытаммат буола хаалар үһү. Кырыктаах оннук маннык киһи буолбатах үчүгэй киһитэ диэн кэпсээбитэ. Ыаллардаахпыт биһи Көстөкүүнэптэр диэн, хос ааттара Хампаһайдар диэн. Ол майаахтар. Ол былыр көлөнөн, хатыы сылдьар эрдэхтэринэ Амманан кэлэллэри бараллары наар ол ыалга сылдьан, хукачылар онно сылдьаннар хоноллор аһыыллар эбит. Хайгыыллар, сүгүрүйэллэр чэ. Наһаа үчүгэй дьоннор этэ диэн. Булҕаччыга элбэх оҕолоох уонна эрдэ огдообо хаалбыт дьахталлар Рязанская Елена Григорьевна диэн түөрт оҕолоох, үрүҥ илгэни үрүйэлии сүүрүгүрпүт киһи. Неустроева Нюргустина Афанасьевна диэн эмиэ кэргэнэ эрдэ олохтон туораабыт оҕолорун бэйэтэ атаҕар туруорбута. Максимова Мария Ивановна диэн вообще аҕыс-тоҕус оҕоҕо соҕотоҕун тулаайах хаалан барыларын олох суолугар дояркалаан олох киһи хара гыммыта. Уонна Көстөкүүнэп Сэмэн, Көстөкүүнэбэ Мария диэн эмиэ хотонтон арахсыбатах дьоннор бааллар этэ. Икки герой ийэ Христофорова Александра Гаврильевна диэн, кэргэнэ Христофоров Петр Гермогенович диэн эмиэ сүөһүттэн хотонтон илиилэрин араарбатах дьоннор. Уонна Павлов Байбал диэн, кэргэнэ Мария Ивановна диэн уон оҕолоохтор уонна эмиэ холкуос тулуу, чулуу үлэһиттэрэ бары хотонтон илиилэрин араарбатах дьоннор. Тараһова Кэтириис уонна Настаа диэн дьоннор кыргыттар бааллар этэ. Хонуу туруу үлэһиттэрэ кыргыттар. Бырааттара бастакы механизатор Тараһап Петр Никифорович диэн. Бастакы тракторист Павлов Хабырыыс, хос аата Моттоорус уонна Епремов Дьөгүөр Дьөгүөрэбис диэн тракторист, хос аата Центральнай, Центральный Гоша диэн. Уонна Стручков Уоһук Дмитриевич диэн эмиэ хоһуун киһи. Ханна үлэ кыайтарбата, тутуу буоллун, ньирэй көрүүтэ буоллун, субан сүөһү көрүүтэ буоллун, кини барытын быыһал, абырал буолар киһи этэ. Чуо курдук. Уонна өссө дояркалартан Иванова Екатерина Николаевна диэн истибэт даҕаны, хаҥарбат даҕаны уонна үйэтин тухары эмиэ илиитин хотонтон араарбатах эмиэ чулуу ыанньыксыт дьахтар баар этэ. Олор бары көмөлөөн дьэ үрүҥ илгэни үрүлүтэн, от бөҕөнү оттоон, мас бөҕөнү мастаан. Хаччы чулуу дьоннор. Олор оҕолоро билигин олоҕу туталлар, салгыыллар. Дьэ ситигирдик, үлэни өрө туттахха, уйгу-быйаҥ да, үтүө олох да, дьол-соргу да кэлэ туруо буоллаҕа.